Пульмонологон центр ӕмӕ онкологон диспансеры рацарӕзт, Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм арӕндоны бындурон цалцӕг, Мӕздӕджы арӕндоны арӕзтад, уымӕй уӕлдай ма тарнизы стационар поселок Южныйы, республикон клиникон рынчындоны 100 бынатимӕ инфекцион корпусы, стӕй Дачныйы фелсырон-акушерон пункты арӕзтад. Уыдон сты республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивджытӕ Наталья Хорова ӕмӕ Евгений Камкинимӕ фембӕлды рӕстӕг кӕй фехъусын кодта, уыцы сӕйрагдӕр хӕстӕ. Ныр сын хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарыныл бакусын. Ацы аз ма хъуамӕ республикӕйы фӕзына ӕртӕ модулон фелсырон-акушерон пункты. Уӕдӕ реабилитацион, онкологон ӕмӕ тугдадзинты низты хайӕдтӕ кӕм ис, уыцы медицинон организациты дӕр хъуамӕ сифтонг кӕной ног кусӕнгӕрзтӕй. Хъӕудзӕн ма сын сӕ хӕдтулгӕтыл дӕр бафтауын ӕмӕ сын сӕ куыст компьютеры бындурыл рацаразын. Республикӕйы цӕугӕ медицинон комплекстӕ куы фӕзынид, уӕд уый дӕр фембӕлы архайджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ уаид. Хорз ӕххуыс уаиккой дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнынӕн.